Esmaspäeval 16. juunil kukkus esimene tähtaeg meie kõige uuema maksu automaksu tasumiseks. Maks, mille ümber on olnud palju poliitilist kemplust ja lubadusi, siiski endiselt ilma mingite soodustusteta kehtib. Esimese asjana võib tegelikult ikkagi öelda, et automaks on laekunud ootuspäraselt. Et kui me vaatame suhtena, siis meil on laekunud ligi 11,4% kogu sellest kohustusest, mis tuli nüüd esimeseks tähtajaks tasuda. Ja kui võrrelda seda nüüd näiteks maamaksuga, siis seal on see olnud 8-7% juures esimestel päevadel. Et selles mõttes arvestades, et tegemist on uue maksuga, siis saab lugeda seda ikkagi väga heaks tulemuseks. See on positiivne uudis, et enamus Eesti autoomanikest on õiguskuulekad ja on esimese poole maksukohustusest kenasti ära tasunud. Ja me oleme kindel, et 6 miljonist laekumata maksust lähipäevil laekub veel üsna palju lisaks. Maksuprognoos, mida siis eelarves ette nähakse, on koos registreerimise maksuga 238 miljonit eurot. Arvestades vähest huvi uute autode soetamise vastu ja et automaks on laekunud ainult 48 miljonit eurot, siis see eesmärk ei tule kuidagi täis. 6 miljonit eurot on automaksu laekunud vähem, kui esialgselt planeeriti. Kas see on põhjust häirekellal löömiseks? Aga mida arvab sellest siis ministeerium? Kas tõepoolest tuleb midagi ette võtta, et raha ikkagi kõik kokku koguda? Me oleme valmis selleks, et mahus, mida me ette nägime, seda sel aastal ei laeku. Tõepoolest, andmed näitavad tegelikult, et eelmise aasta lõpu etteostud, autode etteostud olid nii tugevad, et hetkel on umbes 1500 auto jagu veel vakantsi. Et kuidas teisel poolaastal müük edeneb? Tõenäoliselt see on mingit mõju sellele maksuvõlale ja tasumisele avaldanud, aga siinkohal panekski südamele, et täna veel ei ole seda seadust muudetud ja seetõttu ka neid lastega seotud soodustusi näiteks ei ole seaduses ühes olemas, et selle kallal ministeerium töötab ja seda veel peab ootama. Seega keegi midagi muutma ei kiirusta ja tuleb mõelda maksu tasumise peale. Vastasel juhul hakkavad tulema nõudekirjad. Kui maksuvõlg tekib, siis maksuvõlg nõutakse sisse nagu igagi teise maksu puhul, millele järgnevadki siis näiteks võlatoimingud, nagu näiteks pangakonto arestimine ja sealt edasi. Aga et seda probleemi vältida, kui tõesti tekivad makseraskused, siis on tegelikult võimalik ka maksuvõlg ajatada, mis tähendab siis lihtsamalt öeldes seda, et saab panna selle tasumata summa graafikusse ja tasuda osa kaupa. Ja seda saab mugavalt siis meie e-keskkonnas ka teha ja taotluse teha, et siis maksuvõlg ajatada. Teine oluline osa on võimalikud maksusoodustused, mis on teatud osas lubatud kasutusele võtta juba sellel aastal. Igatahes ministeerium seda ootama jääda ei soovita. Teie soovitus samamoodi ministeeriumi poolt vaadatuna, makske ära, ärge praegu jääge midagi ootama. Kindlasti teile liiga ei tehta, kui te peate midagi tagasi. See oleks kindlasti soovitus. Automaksu teise osa tasumise tähtaeg on 15. detsembril.